Hey guys, ngicela ningandivi wrong ne. Kudala ndayishumayela ke lento le, but ke kule internet sihlala nezilow learner ezazimengqe zazifunda eyomncinci, eyophakathi, eyomkhulu. Xa kuphela unyaka zinikwa nereport ukuthatha ngothiwa nipase nonke. So yonke into siyithetha funeka siyicacise, siyiphindaphinde for ababhobhoyi bane-learning disorder. Ndiyi-loner by nature mna guys, andingomntu wabantu ncamncam. Andonqeni no-driver from eCape Town mna ndiyothi umthatha ndihamba ndedwa because ndizithandela la peace. Andithandi ncam uthetha nabantu mos mntathwa kulula uhlala kule moto ndizithethele nefowuni yam, especially ngoku kule era yenu ye-wokeness nisike nasensitive ububhanxe. And ke ngoku mna ndikwazi usugarcoata mos sisilenda isidudla sisidudla. Awukho big boned for nizange ndasibona iskeleton esinenteshe. Awuna-slow metabolism sisinontsikelelo, uyalayisha. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Kuba mnandi abaxa kugezelwa mna yu awumde ankile engathi uyitshiya kaCapitec, azinde izihlangu mntakabayo engathi ukhwela iskateboard. Haha kube mnandi kunyube nezifombo ezimile engathi yi-question mark. But the minute mna ndiphendula uba hayi bo ayinoba nguwe kaloku lowo utshongobubi ngathi wenziwa nge-anal sex, then ndikrwada. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Andingaba ababhobhoyi mna for ukuthi abane-bubbly personality. Xa udibana nami usu-expect noba uzafika ndikhala ngezimenqe neentsula ezinqaphileyo apha esithubeni. Otherwise nakushayisa ngomoya mna ijana yo-social butterfly kaloku. Uba ufuna usmile ifoni yohle nje unqekekile, fowunela uloni okanye esasigantshontsho singuyanga ubhukishela wet wipe ngumafa. Uphume kum ijana is not one of those guys. Ndi-socially awkward amasimba.